Bw'ewodi ya Masige West, Omosike Jacob Bagaka nigo aikerana ase esukuru ya Rianchaga amo neri ya Nyanchege erio korigereria buna omoroberio bw'okoenana amabere ogenderete gochia ase aborokigwa b'ebirasi bia ECDE. Omoroberio oyio ochagetigwe bene neserekari y'ecounty ya Kisii inse y'oborai bwaye omogavana Simba Arati abwo ase aborokigwa barachie koegwa amabere kera rituko ria Jumatatu, Jumanne naboigo rituko ria Jumatatu, Jumatano naboigo rituko ria Ijumaa. Gagokwana nabararia, omosike bagaka nigo ateba buna oenekire buna emeroberio eyio mbuya egendererete. Amabere aya iga akorokwa etaya milk. Teba ng'a etaya milk. Momaete ewiki yaeta, omogabana Simba Arati naruete amabere gochia ase chisukuru. Chisukuru chiaito chia eward yaito, nkonyora chire amabere rituko ria rero. Bono egasi togokora, naki ekora rituko ria rero, amabere, abana baria abasinini. Baria bagochaka PP1 na PP2 mbarenterwe amabere esukuru, naende tari sukuru eye yoka, chisukuru chionsi pi chi ward 45 chire chisukuru mia sita tisaini na saba. Kera omwana ogosoma ECD, PP1 gose PP2 ngochaka are konywa amabere kera Jumatatu, kera Jumatano na kera Ijumaa. Ere buya gose ere bobe? Kera Jumatano na kera Ijumaa. Ere buya gose ere bobe? Tore iga iga ndianchaga. Mbuya mono ase engencho gwatoeire amabere buna intwe bono totigeire ebichokoro togochia koega ega iga twasinywa. Lakini bono omwana nabo akoboka mambia agende esukuru ng'ende mogondo. Chaga eprimary roho tore ase omogambi arente amabere. Mbuya mono ase engencho y'amabere gwatorenteire ase abana aba iga abake, igo iga twatebigwa ng'a nigo bare abana ba Bigwani na Bibitu, abana baria abasinini togosibi korenda nyomba twasibi korosia.